Nig. Okay. Makanig. Ya. Yuk. Nig. Ano ka? Tigang suga. Hello, good morning. Bugto pagi saya. Guy, good morning. Buko nga, babe. Uy, nanat tao. Be? Nanat ka? Mak ko to. Nasma? To. Sadiin? Tiin. Ilmo, be, pilas be. To. Pipa. Bawal nga, be, may pilas? Sadiin ka na dasma. Katam. Sa pertahan? Be? Hmm? Ilo, man ba? Pam. Sa pampam ka nagwewe? Bibi ko pum. Ko short. Ha? Short. Ilis ko short man. Oh, sulod na. Nata kayo, mabalang ko boots. Mat. Mabalang ko kumbat. Matulog ta. Or na.